Hore, obat batuk sirup komik sudah aman. Berdasarkan penjelasan BPOM RI nomor HM 01.12.10.22.172 tanggal 22 Oktober tahun 2022 tentang informasi kelima hasil pengawasan BPOM terkait sirup obat yang tidak menggunakan propilen glikol, politilen glikol, sorbitol, dan atau gliserin atau gliserol maka komik ekspektoran jahe, ekspektoran jeruk nipis, ekspektoran peppermint, komik OBH, OBH kit rasa madu, komik rasa jahe, komik rasa jeruk nipis, komik rasa peppermint, dinyatakan aman.